Мархьаул ақыҭа иалсуа аӡиас Ԥачтагал аҿы амҩаду азааигәара аусурақәа мҩаԥысуан 10-тәи акилометр аҿы. Абри ибжьанакыз аҭыԥ ауп аекологцәа изларҳәо ала еиҳа ишәарҭаны иԥхьаӡоу. Амш бааԥсқәа раан ааигәа-сигәа инхо рынхара-рынҵыра ашәарҭа иҭанаргылон. Ақыҭауаа акырӡа изыргәамҵуаз азҵаара аӡбара дахаҵгылеит Гәылрыԥшь араион ахада Саид Ҳаразиа. Иара аҳәара ҟаиҵеит Аԥсны Ахада ишҟа араион амч зқәымхоз аус аҿы ацхыраара аҟаҵаразы. В настоящее время работы завершены по расчистке русла реки и укреплению подпорных стен. Протяжённостью работ по очистке русла 500 метров, шириной 10 метров, глубину 2 метра. Выражаем благодарность президенту Республики Абхазия Бадре Зурабовичу Гунба и премьер-министру страны Владимиру Валерьевичу Делба. Реализация подобных проектов способствует сохранению инфраструктуры и защите населения от паводков и наводнений. Амш бааԥсқәа раан иҟан ашәарҭара, аӡы хыҵны, Аԥсназы ихадоу амҩа ҵнаӡәӡәар алшоит ҳәа. Убри азы аамҭа кьаҿк иалагӡаны ахырӷәӷәарҭатә усурақәа мҩаԥган аӡиас ахықәан. Ареспубликатә биуџьет аҟынтәи аԥара азоужьын. Иҳәатәуп, ари ақыҭа ишалсуа Аҟәатәи арратә мҩа. Уи еиманадоит Аҟәеи Кәыдрытәи аиҩхааи. Ус анакәха, иара аҳәынҭқарра азы астратегиатә ҵакы амоуп. Араҟа ианаамҭоу аӡиас ахықә аҿы арҽеиратә усурақәа мҩаԥгамзҭгьы, аҭагылазаашьа аицәахара иахҟьаны амҩаду аамҭала аркра ақәшәон. Аӡиас Ԥачтагал аӡыршьҭра ахааҵәирҭақәа рацәаны иамоуп, уи иаҳагьы ашәарҭара ацуп ацхыҵразы. Аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аӡыршьҭра рыцқьоуп, уажәазы ишьақәыргылоуп 40 хырӷәӷәарҭатә шьаҟа. Нала Чхьандериаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.